Un pau. Tes cobertura ti? Eu sí, ó. O que pasa é que tanta mensaje non me deixan ver nin a Virgen, me cago en Dios. O pirolo levaba o home ese Tanto mensaje. As nosas cuadras e as vacas que As vacas baixaron a leite. E o chao tamén deixou. Deixou aquí. Manda carallo, manda carallo. Aí vai o eucalipto no carallo. Os eucaliptos aí valen 100.000 euros por mes. Un accidente, tío. Non me toquen los huevos. Accidente aéreo. Me cago na virgen. No van a Dime.